Demek onu tanıyorsunuz. Kekalmenos'un en muteber adamlarından biriydi. Kekalmenos'tan geriye ne kaldıysa silmek mi istersiniz Tekfur? Lukas'ı elimden aldım. Ama o gece onu yakalayamamıştım. General Lukas bize esir düştüğü vakit onu kaçırmak için Alpagut'u göndermişti. Fetih'ten sonra her yerde didik didik arattım infazını vermek için. Peki Vaspurakan düşerken orada değil miydi? Orada olsaydı şu an burada olmazdı Tekfur. Ama ya Fetih günü kalede değildi Ya da elinizden bir kez daha kaçmayı başardı. Öyle mi? öyle.